Allah'ım. Şu an buz gibi. Ha, orada su geliyor. Şunları da koy be kardeşim ya. Çekeci alın dedim. Bunlar yine koyalım. Allah su gelmemiş. Buz. Nasıl anladın yıldırım düştüğünü? Allah Allah. Ha.
Serap Başkan diyor ki bu ağaca yıldırım mı düştü? Yıldırım düşmüş. Allah Allah. Belli yani baksana. Güzel. Aynen. Vallahi arkadaşlar şu an gidiyoruz. Çok yorucuydu. 1,5 kilometre gidiyoruz. Hani değiyor mu? Değer ama değdi mi Serap Başkan? Bura zamanında güzel de yağış almış. Bak topraklara. Yaman yolları gördün mü? Aynen aynen. Güzel yağmur yağmış buralara. Of. Abi değdi ama güzeller. Ya üzerimizdeki ekipman bizi yoruyor. Yoksa yorulmayız. Ne yapalım? Arabamız yok ki. Ya şimdi bağ bir yerleri var ya, çok o kadar saçma yapmışlar ki. Yol var. Yani geliyorum 1,5 kilometre niye yürüyorsun ya 1,5 kilometre? Yani o şelaleyi görmek için 1,5 kilometre yol gidiyorum ya. Ya şuraya yol yapmış, şuraya bir ulaşım aracı koysun lan. Eziyet abi mi? Ha, ulaşım aracı olsun evet. Tamam da şimdi buraya yaşlı başlı gelemez ki bizim geldiğimiz yere. Nasıl Gelemez gelecek? abi gelemez. Adam kayalar, bura. Yani hiç sıfır ya. Bazı yerleri yanlış anlamadık. Çok şey yapmışlar. Tabiat olarak geldik tamam ama diğer türlü maalesef arkadaşlar yok. Çok yorucu. Yaşlılarla gelemezsiniz. Hastalar gelemez. Yani bundan mahrum kalıyor ya. Yazık. Neden mahrum kalsın böyle tabiat güzelliklerinden? Hastalarımız, yaşlılarımız. Ama dinleyen kim? Kendimiz konuşuyoruz, kendimiz dinliyoruz. Yapacak bir şey yok. Serhat şu soldan gidelim istiyorsan. Giderken. Ha? Orada bir yol daha var ya. Çok tehlikeli ya yollar bir de. Aynen zaten bak bura göçmüş belli. Aynen Bak, aynen. bak yukarıdan kaya kopmuş. Baksana yola. Doğru. Buraya dökülmüş. Aynen. Ya Allah korusun böyle buradan geçerken üstüne düştüğünü düşünsene. Abbas olacak. Ben tahmin bile ne dedim. Yanlış yapmışlar. Taşlara bakıyorum da. Tek iyi yaptıkları Su. her 300 metreye bir çeşme koymuşlar. Vallahi iyi ki de çeşme koymuşlar. Çeşmede olmasa zor. Of Tepik'le şunun şurasında 1 kilometre 200 metre kaldı. 1 kilometre 200 metre. Üf. Aklını getirin. Ay. Aklını getirin. Vallahi görüşürüz. Allah'ım. Yorulduk ya. Ay. Vallahi yorulduk ya. Peki bir şey söyleyeyim. Tamam. Burada dağın başı ya. Bu iki yakaya bunu nasıl yaptılar? Bak beraber çıktık gördün mü? Ya vallahi bilmiyorum kardeşim. Bunu nasıl yapar sence? Helikopterle yap. Ha, helikopterle yapmışlar. Yok F-35 de yapmışlar. Allah'ım ya Rabbim bu çocuk gene başladı sorulara. Ya evet tabii. Abi halat göster. He? Görüyor musun halat Lan oğlum hani uğraşma. Ha? Hiçbir şey anlamadım. Çıkıyor zaten bizde başka kim var? Bizim gibi enayiden başka. Oğlum oynama şunu bırak lan. Ama hep bura boşta abi ben bunu. Hasbinallah. Hepsi boşta baksana. Allah Allah. Oo. Renk güzel. Aynen. Boşa. Oğlum ben geçeyim de ne yaparsın? Yer Köprü düşsün. Numaradan yapmışlar.
Ya he he.